عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. بلغ العلا بكماله كشف الدنيا بجماله. حسنت جميع خصاله. صلوا عليه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شريف من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم. مولاي صل
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وزد أمن تذكر جيران سلامي ملكت المعجر من مقلة بدمي أم هبتهم ضعيف عويمة أو في والماء من ضرب فمن عليك إن قد فوقا فمتى ولما يقال ببال قد تستغفر منها يحسب أنه تأتي بين منسجم منه
بلذي الشيب والهرم ولا عادت من الفعل الجميل وضيف ألم برأسي غير محتشم لو كنت أعلم أني كتمت سرا بدلي منه بالكتم من بإرادي جماع بالغواية كما يراد جماع الخيل بالنجوم فلا ترون بالمعاصي كسر شهوتي ويقوي شهوة النهيم والنفس كطفل تنكر شهوة على حب الرضاع وإن تظلمه ينفطم فاصرف هواه وحذر أن توليه إن الهوى متى ولا يصبر يصيب راعيها ويدفع ليس إيمة وليس تحلت المرأة فلا تسمي كم حسنت للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في النسم أخشى الدسائس من جوع ومن شبع فيرف مخلصة شر منها تخفي واستغني دمع من عين القدر تلهت من المرحال والزم حمية الندم وخالف النفس والشيطان العاصيهما وإنهما محقق النصح فالدائم منهما رسما ولا حكما فهل تعرف عند الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل قد أسفت به نسلا ولكن ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقيم ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أصوم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وزد وبارك ولم تسنة من أحيا وما إلى أن اشتكت ودماه الضوء من ورم شتى من سغب أحشاه وطوى تحت الحجارة كشحا مترفى الأدم
وودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمام وأكدت وعده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على حساب وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة لولاه لم تخرج الدنيا من العذاب محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجب مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فلا أحد أبر في القول لا منه ولا غيره الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أمر من الأوان مقتحم مستمسكون بحبل غير منفصم فقد نبينا في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا دوام رسول الله ملتمس صلوفا من البحر أو وشفا من الثياب وواقفون لديه عند حده من نقطة أو من شكلة الحكم فهو الذي ثم بعده رسول ثم استطاعوا حبيبا بالغا أسامي منزه عن شريك في محاسنه حسني في غير منقسم والنصر في نبيه واحكم بما شئت منحا فيه وحكيمي وانسوينا ذاتي ما شئت من شرف وانسوينا قدري ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرف عنه ناطقون بفم أولى سبق قدره آياته عظما حسنه بنا يلعب بما دعي القلوب به علينا فلم نرتب ولم نهتم بأعين فنكون على فليس يرضى للقرب والبعد فيه غير رحيم كالشمس له للعينين من طرف صغيرة وتكل الطرف بالأمام وكيف يدرك في الدنيا
قدره قوم إياه تسلم عنه بالعلوم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آيات الرسل الكرام فإنما أصلت من نوره فإنه شمس فضل هم كواكبها يضللن أنوارها للناس في الظلام حتى إذا طلعت في الكون عنه العالمين وأحيت سائرهما بأكل نبي أنه خلق بالحسن المشتبه بالبشر والنسيم كالساري في شرف والقدر في شرف والبحر في شرف والنار في النبي كأنه وهو فرد في دلالته بعسكر إذا تلقاه وفي الشام كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف بالمدينة منطق منه ومهتسم إلى طيبة يعدل قربا ضمناء ظالم مشرق منه ومهتدي مولاي على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أبنى مولده عن طيب عنصره طيب مبتدأ منه ومختتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد غدروا بحلول البؤس والنقام وبدائه والنصر والوفاء كشمل الأصحاب كسرى غير ملتئم والدار خامدة الأنفاس من الأسف عليه والدار سائل عيني من سدم وسأسى والتأنغضت روحي والتقى والدواري بالغيظ نظامك أن من بالماء من دلال حزنا وبالماء بالنار من غضب والجن تأتي فوق الأنوار ساقعة والحق يظهر معنى ومن كلمة عبد وصام فإعلان البشائر لم يسمع وبارق
الأحزان لم تشم من بعدنا أخبار الأقوام كائنهم بأن دينهم المعوجل يقوم وبعدما عاينوا في الأفق من شروق القطوة وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين نبذا به بعد تسبيح بمقاليد نبذ المسبح من أحشاء تقدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج كل بيتنا أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج ومريضا تعايده قد أعطى الله بالفرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج أنت مرشدنا لخالقنا في طريق غير العوج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج يا ربي وارزقنا زيارته قبل قبض الروح والحرج يا ربي وارزقنا زيارته قبل قبض الروح والحرج يا ربي وارزقنا زيارته قبل قبض الروح والحرج يا رسول الله سلام عليك
يا رفيع الشأن والدرج فجزاك خير الجزاء يا منير الكون بالبلد يا رسول الله سلام عليك رفيع الشأن والدرج أحمد المختار من المضر يا رفيع الشأن والدرج يا رسول الله سلام عليك رفيع الشأن والدرج فصل على المدني سيد الربم والعجم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج وصلاة الله تبلغ على الأمواج باللجاج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج وجهك المأمون حجتنا يوم يأتي الناس بحجج رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا قائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم. رضي الله تعالى عن أهل البيت وأصحاب رسول الله الكريم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Page 58 at the back, where the Qaseedas are, we are changing to the Qaseedas. Page 58. في حب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. في حب سيدنا محمد نور بدر الهدى متمم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم بالليل
شريف شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم واتينا أظهره محمد والكفر أبطله فأتم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تسوف يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متيم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم شاق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيأ يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ميلاد سيدنا محمد القرى بلد معظم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم والنور جاء به محمد والحق بين ويتكلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وصف عجيب عجيب شيء غريب غريب زين حبيب حبيب محمد روحي فداك الله الله محمد روحي فداك برايا برايا جود العطايا عطايا كف السقايا سقايا محمد روحي فداك الله محمد روحي فداك
عبد صحيح صحيح لحظ فصيح فصيح وعظ نصيح نصيح محمد فداك محمد روحي فداك صديق نقي وفاروق نقي عثمان زكي محمد روحي فداك محمد روحي فداك سيدنا علي صهره رضي حبيب حبيب محمد روحي فداك محمد روحي فداك عبد فقير فقير عفو حقير حقير عجز أسير أسير محمد روحي فداك الله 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 محمد روحي فداك أحمد وهادي وهادي زاهد وزادي وزادي يوم المعادي معادي محمد روحي فداك محمد روحي فداك الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم وزد وبارك الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطح ومحمد عربي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطح ومحمد عربي خير من وطئ الثرى المشفع في الغرى من به حياته
ولا عبد مذنب الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع المطهر محمد عربي ما له من مشابه وهذا رحمته به بل يمت في حبه على كل المطلب الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الضحيح محمد عربي إني مفتون به طامعا في قاضي ربي عدل به على يصف مشربي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع المطهر ومحمد عربي شفى من مستقيم جلا من العالم كمله من للفقير والغربي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الضحيح ومحمد عربي يملأ من مكرمة كم عطايا وافرا كم روت عن الثقات من الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الضحيح ومحمد عربي نعم ذاك الغصن الصفا والمروءة والوفاء فضل أحمد ما خفى شرقها والمغرب الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الضحيح ومحمد عربي من العين غارقنا في الأدمع قالوا لما تعين في محمد
الشفيع الأبا طحين محمد عربي رسول الله يا خير كل الأنبياء نجنا من هاوية يا زكي المنصب الله يا خير كل الأنبياء نجنا من هاوية يا زكي المنصب الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الطحين ومحمد عربي يا رسول الله يا خير كل الأنبياء نجنا من هاوية يا زكي المنصب يا رسول الله يا خير كل الأنبياء نجنا من هاوية يا زكي المنصب الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الطحين محمد عربي على بالهدى أحمد مثنى العدا جد بتسليم المدى الصلاة على النبي السلام على الرسول الشفيع الطحين محمد عربي وعليه فسلم غصن في الحمى أو بدا بدر السماء في بدر وإهابه الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الطحين ومحمد عربي اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى
ثنيات الوداع الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا
الصباح والثريا يا حبيبي يا رسول طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي في دنيانا وآخرتي يا رسول الله بيدي إمام أنت باب الله معتمدي في دنياي وآخرتي يا رسول الله بيدي قسما بالناس المعافى والساقي مستوى مقطع الكونين على سوى حقنا للعرب والعجم يا إمام يا سندي أنت باب الله معتمدي في دنياي وآخرتي يا رسول الله بيدي سيد السادات قمر موت أهل الباب والحضر خير الآيات والسور مطلع الحكام والحكم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي في دنياي وآخرتي يا رسول الله بيدي
طابت سريرته وسجاياه وسيرته صفوة الباري وخيرته عبد أهل الحر والحرم الإمام الرسول سندي أنت باب الله المعتمد فبدنياي وآخرتي يا رسول الله قل بيدي أتعين وليس ترى مثل طرف الورى بشرا مرأت عين وليس ترى مثل طرف الورى بشرا مرأت عين وليس ترى مثل طرف الورى أشرى غير من فوق الثرى غير الأخلاق والشيخ الإمام الرسول اتقى الله أبدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله بيدي يا إمام يا سندي أتقى الله أبدي فبدنياي آخرتي يا رسول الله يا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Now if you can go back to chapter 5, inshallah ta'ala we'll continue from where we left off. Page 26, page 26, chapter 5. Inshallah, we'll continue from here. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط في الأقلام مثل الغمامة النسر سائرة تضيع وطيس للأجير حمل أقسمت بالقمر المنشق إن من قلبي نسبة مبرورة القسم وما حوى الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار
عميق الصدق في الغد والصديق يراهم يقولون ما بالغار من قريب ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحمي وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن عار من الحطم مع سمانه مضيفا واستجرت به إلا ولدت جاورا منه الظلام ولا التمست من الدارين من يدي إلا استلم والندى من خير سلامية الكريم أحيا من رؤياه حله قلبا إذا نمت عيناني لم ينام وذاك حين بلوغ وفيه فليس يرتاب فيه حال محترم تبارك الله ووحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتام آيات لا يخفى على أحد بدونها العدل بين الناس لا يقوم. अब जो शेर पढ़ा जाएगा ये एक शेर पढ़ने के बाद अपने दोनों हाथों के हथेलियों पर फूके और पूरे जिस्म पर अपने फेर लें और इस नीयत के साथ नीयत ये करेंगे जैसे शेख मूसी रहमतुल्लाह अलैह को तमाम अमराज से शिफाए कामिला नसीब हुई थी। अल्लाह ताला इस कसीदे की बरकत से और अपने फज़ल व करम से अल्लाह ताला हुजूर के वास्ते से हमारी ज़ाहिरी और बातिनी और जिस्मानी और रूहानी तमाम बीमारियों को हमसे दूर फरमा दे और शिफाए कामिला अता फरमा दे इंशाअल्लाह अज़ीज़। इस दुआ की बरकत से और क़सीदा बुर्दा शरीफ की बरकत से अल्लाह ताला ज़रूर शिफाए कामिला और आजिला अता फरमाएगा। चलिए मोहब्बत से पढ़िए। शेर के माना यह है कि या रसूलल्लाह बारहा आपके हाथ के लगाने से बीमार अच्छे हो गए और बहुत से मोहताज रिश्ते दीवानगी से आज़ाद हो गए और रिहा हो गए। तो अल्लाह दुआ के साथ अपनी जिस्म पर पूरे हाथ को फेर लें इंशाअल्लाह सेहत कामिला नसीब होगी। كم أبرأت عاصبا بالأمس راحته وأطلقت قريبا من ربقة الأمام. كم أبرأت عاصبا بالأمس راحته وأطلقت قريبا من ربقة الأمام. كم أبرأت عاصبا بالأمس راحته وأطلقت قريبا من ربقة الأمام. وأحيت سنة الشباب دعوته حتى حكت مرة في العصور تؤمي بعارض فدعت القلب طاح بها سيبا من اليم أو سيلا من الغريب. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. اللهم صل وسلم وزد وبارك
دعني ووصف يا آيات الروضة وتغرنا للقرى ليلا على علمي فالدر يزداد حسنا وهو منتظما وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطاول أمل المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آياتها من الرحمن محدثة قادمة صفة الموصوف بالقدم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد والعادل والإرم دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت والأعداد من محكمات فما يبقينا من رباء بشقاق ولا يبغينا من حكم فحرمت قد إلا عدم حرم العاد الأعادي إليها ملقيا سلم ردت بلاغتها ومعارضها رد الغيور يدي جميعا الحرم لها معارك كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيم فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسلام قامت بها عين قارئها فقالت له لقد غفرت بحبل الله فتصبي إن تتلوها خفة من حول نارها وأطفأتها ونظى من حلقها شبيبي كأنها الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوا كالحمام وكالصراط وكالميزان معادلة فالقسط من غيرها في الناس لم تقم إلى دعجما لحسود وحيذكرها تجاهلا وهو عين الحقيقة عين ضوء الشمس من رماد وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه يا خير من عافنا ساحته سعيا وفوق موته
للعنق الرسوم ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم سوينا بالحرام الليل إلى حرام فسرى البدر في تاج من الظلام وبالفتى إلى أن التمثلت من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقدم مخدوم على قدمي وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب أنت فيه صاحب العالم حتى إذا تعشق واللمسة من الدنو ولا مرقا لمسلطني خلقتك مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع المفرد العالم كيما تفوز بوصل أي مصيبة عن العيون وسر أي مقدم فحسك فخور غير مشترك وجزتك مقام غير مزدحم وليت بالهدى وعزة لتراكم وليت بالنعم بشرى لنا معشر الإسلاميين لنا بالعناية ركنا غير منقدم يدعى الله داعنا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وقد قلوب العدا أماء بعثته كنبأة هادئة فلت غفلا من الغنم ما زال يلقاه في كل معترة حتى حكوا بالهدى لحما على وضم غدوى فرارا فكادوا يغبطون به أشلاء شالت مع العقبان والرخم تقي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن به ليالي الأشهر حرم كأنما دين طيف حل ساعتهم بكل قرب إلى لحم العدا قرب يجر كلها قميص فوق سابحة ترمي بموج من الأبطال ملتطم من قلب منتدب لله محتسب يسمو بمسترسل للكفر مصطلم حتى غدت ملة الإسلام غاية من بعد قربان
بها موصولة الرحم مكفورة أبدا منهم بخير أب وخير بعل ولم تيتم ولم تئن هم الجبال فسل عنهم مصادمهم هزار منهم في كل مصطدم فسل حنينا وسل بدرا وسل عدا وصول حتف لهم أدهى من الوخم المصدر البيض حمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من اللمم والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعدم شك السلاح لهم سمة تميزهم والورد يمتاز بالسما من السلم يهدي إليك رياح النصب نشرهم فتحسب الورد في أكمام كل كبير كأنهم في ظهور الخيل ندوبا من شدة الحزن بلا من شدة الحزن طرت قلوب العدا من بأسهم فرقت فما تفرق بين الفهم والكهف ولم تكن برسول الله ناصرته إن تلقوا الأسر فيها جامعة تجري ولن ترى من ولي غير منتصر ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حرز ملتها كالليث حلا مع الأشبال في أجم كم جدت كلمات الله من جدل فيه وكم خاصم البرهان من قسم كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وزد وبارك قدمت بمدح أستقيل به ذنوب المضى في الشعر والقدم القلدان يا تخشى عواقبهم كأنني بهما وتربية النعم أطعت غير الصبا بالحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فلا خسارة نفسي في تجارتها لم تشتريها بالدنيا ولا تسوق وهيا بيع الآجلة بالهدى آجلها بالله قبل في بيع الوكيل سلامي بالآخرة بل فما بعدي بمعتقد من النبي ولا حبل وصارم فإن لي ذمة منه بتسبيح
محمدا وخوف الخلق بالإمام لم يكن بمعاد عقيدا بهدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم عشاء أن يحرم الواجب كريما أو يرجع الجهل منه غير محرم وكل أنزلت أفكاري مدائحه وجدته خلاص خير كزامي وليفوت لنا منه يدان رميت الأزهار في الحكم والأمور سهلات الدنيا التي طافت يا نازوها بما أثنى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وزد وبارك يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العالمي ولن يضيق رسول الله جاهك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضاعتها ومن علومك اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في إخوانك الأمام لعل رحمة ربي لا يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي فاجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم والطف بعبدك في الدارين صبرا متى تدعو الأهوال يا الحازم وللصحاب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم ومن رضا عن أبي بكر وعن عمر
وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين لهم من التقى والنقى والحلم والكرم ما رنا حتى عذابت البنين حسبا وأطرابا عيسى حاد العيس بالكرم فاغفر لنا شدها واغفر لقارئها سألتك الخير يا ذا الجود والكرم واغفر لكاتبها واغفر لقارئها واغفر لسامعها يا واسع الكرم فهذه بردة مختارة كتبت والحمد لله في بدء وفي قدم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وعلى الآل والصحابة جميعا ما تزينت بالنجوم السماء أطلر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة والتسليم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وآله وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا من كل أمراض. اللهم احفظنا من كل أمراض. اللهم احفظنا من كل أمراض، من كل بلاء الدنيا، من كل بلاء الدنيا، من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. يا أرحم الراحمين أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي، أبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم عافنا فيمن عافيت. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك واغننا بعمن سواك يا رب يا رب يا رب يا الله يا رحمن يا رحيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين استجب دعاءنا يا كريم بجاه محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم بارك على آقائے کائنات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے وسیلے سے مائی تعالیٰ آل اطہار امہات المؤمنین صحابہ کرام اہل بیت تابعین تبع تابعین رضوان اللہ علیہم اجمعین کے واسطے سے وسیلے سے مائی تعالیٰ چھوٹے سرکار محبوب سبحانی قطب ربانی غوث سمدانی حضرت میران محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی پیران پیر رضی اللہ تعالیٰ کے واسطے سے تمام بزرگان سلسلے قادریہ نقشبندیہ سہروردیہ رفاعیہ چشتیہ اللہ تعالیٰ تمام بزرگوں کے سلسلے سے بیابانیہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو حاضر مجلس میں موجود ہیں یا اللہ جنہوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے یا اللہ جو دعاؤں میں شریک ہونا چاہتے تھے اور کسی وجہ سے نہیں شریک ہو سکے یا اللہ ہم سب کے گناہ صغیرہ و کبیرہ دانستہ و نادانستہ سارے امت محمدیہ کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے خطاؤں کو اور لفظشوں کو معاف فرما دیجیے کہ تو بڑا غفار ہے تو غفار الذنوب ہے تو ستار العیوب ہے ہماری عیوب کی پردہ پوشی فرما دیجیے سارے سپنوں کے عیوب کی پردہ پوشی فرما دیجیے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے یا اللہ ہم بہت کمزور ہیں ہماری تعالیٰ ہر لمحہ ہم سے کمزوری ہر لمحہ ہم سے نافرمانی سرزد ہوتی ہے ہر لمحہ ہم سے گناہ سرزد ہوتے ہیں اللہ ہم گناہوں میں ٹوٹے اٹے ہوئے ہیں اللہ ہم گناہوں سے ٹوٹے ہوئے اٹے ہوئے ہیں یا اللہ ہم اپنی ہمارے چہرے اللہ ہماری صورتیں بہت شرمندگی سے خجل ہیں یا اللہ ہم آپ کی رحمت سے بھروسہ رکھتے ہیں اے کریم آقا اے رحیم آقا اے اللہ تیری رحمت ہمارے گناہوں سے بڑی وسیع ہے مولا تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہم کی رحمت کی آغوش میں ہم سب کو سمیٹ لیجیے یا اللہ اپنی رحمت کی آغوش میں ہم سب کو سمیٹ لیجیے یا اللہ ہم کو اپنی رحمت کی آغوش میں سمیٹ لیجیے یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا اللہ ہر آنے والی بلا سے مصیبت سے پریشانی سے دکھ رنج غم فکر حادثے سے امراض سے امتحان سے آزمائش سے شر سے انسانوں کے شر سے اجنہ کے شر سے شیاطین کے شر سے مال و دولت کے شر سے ماحول کے شر سے حکومت کے شر سے نفس کے شر سے زبان کے شر سے اللہ ہم سب کو محفوظ و معمور رکھیں اللہ اس وبا سے اس وائرس سے اس بیماری سے جو ساری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے یا اللہ تو شافی مطلق ہے تیرے حکم کے بغیر کوئی پتہ بھی نہیں ہل سکتا مولا ہمارے گناہوں کی سزا ہمیں مل رہی ہے مولا تیرے حکم کی حکم عدولی کی وجہ سے اللہ تعالی ہم سفر ہو رہے ہیں اللہ تعالی ہم آپ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں پر ندامت کا اظہار کرتے ہیں ہم نادم ہیں شرمسار ہیں خجل ہیں یا اللہ ہم شرمسار ہیں اور ہم خجل ہیں یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ ہم بہت کمزور ہیں یا اللہ ہماری گناہوں کو مت دیکھ ہماری کمزوری کو دیکھ یا اللہ ہم تیرے کمزور بندے ہیں تیری بارگاہ میں حاضر ہیں اور اپنی جولیوں کو پھیلا کر تجھ سے رحم کی بھیک مانگتے ہیں فضل کی بھیک مانگتے ہیں کرم کی بھیک مانگتے ہیں مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں صحت اور عافیت کی بھیک مانگتے ہیں مولا تو دینے والا ہے یا اللہ تو دینے والا ہے تیرے ہاتھ بہت بڑے ہیں دینے والے یا اللہ تو دینے والا ہے اور تیرے ہاتھ بہت بڑے ہیں یا اللہ
ہماری جھولیاں میں اتنی وسعت نہیں ہے کہ جتنا تو دے گا ہم اسے لے سکیں. مولا تو دینے والا ہے. یا اللہ تو ہم کو عطا فرما اور ہم کو اپنی آغوش میں اپنی رحمت کے حلقے میں عطا فرما لے لیجئے. یا اللہ ہم کو اپنے رحمت کے آغوش میں لے لیجئے. یا اللہ ہماری حفاظت فرمائیے ہر آنے والی بلا سے, مصیبت سے, پریشانی سے, دکھ, رنج, غم, فکر, حادثے سے, امراض سے, امتحان سے, آزمائش سے, شر سے, انسانوں کے شر سے, جنہ کے شر سے, شیاطین کے شر سے, مال و دولت کے شر سے, ماحول کے شر سے, حکومت کے شر سے, نفس کے شر سے, زبان کے شر سے, دھوکے سے, نقصان سے, حسد سے, اچھی نظر سے, بری نظر سے. یا اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائیے. ہماری اور ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرمائیے. اہل خاندان کی حفاظت فرمائیے. تمام امت محمدیہ کے تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائیے. یا ارحم الراحمین, یا اکرم الاکرمین, یا غیاث المستغیثین. یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے. یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے. یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے. یا اللہ ہمارا خاتمہ بالخیر ہو. یا اللہ جب دم آخری حضور کا دیدار نصیب فرما دیجیے. مولا دم آخری حضور کا دیدار نصیب فرما دیجیے. مولا دم آخری حضور کا دیدار نصیب فرما دیجیے. مولا دم آخری حضور کا دیدار نصیب فرما دیجیے. حضور کا دیدار نصیب فرما دیجیے. یا اللہ زبان پر کلمہ توحید کو جاری و ساری فرما دیجیے. یا اللہ زبان پر کلمہ توحید ہو اور اپنی جان کو, اپنی روح کو, یا اللہ اپنی روح کو آپ کو سپورٹ کرتے رہے. یا اللہ سپورٹ کرتے رہے. یا اللہ ایسی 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 اچھی موت عطا فرمائیے. ایسی اچھی موت عطا فرمائیے. اے اللہ جو ہمارے درمیان میں جو حضرات موجود ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے دل میں چھپی ہوئی جو دعائیں ہیں اپنے لیے اور اہل خاندان کے لیے اور دنیا کے والوں کے لیے, رشتہ داروں کے لیے جو دعائیں ہیں, اللہ ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما. ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما. ہم سب کی دعاؤں کو ان سب کے لیے قبول فرما جن کے لیے ہم اپنی دعائیں ان کی دعاؤں کا جذبہ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ ہمارے دوست باسط صاحب کو ہارٹ اٹیک ہوا, ابھی معلوم ہوا. اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت کاملہ اور صحت عاجلہ عطا فرمائیے. اللہ ان کی عمر دراز فرمائیے. ان کے خاندان پر ان کا سایہ سلامت رکھیے. اللہ ان کی شفا کاملہ اور شفا عاجلہ عطا فرمائیے. اور اللہ جو حضرات ہماری اللہ عبید الحق صاحب جو نیمونیا اور ہارٹ کا پرابلم ہے, ان دعاؤں کی درخواست کی ہے. اللہ ہم ان کے لیے بھی درخواست کرتے ہیں. اور محمد رسول اللہ فاروقی صاحب کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. یا اللہ جو احباب دعاؤں کی درخواست کی ہے ان کا تو ہم کو علم ہے, لیکن وہ سب حضرات جو دعا کروانا چاہتے تھے اور کروانا چاہتے ہیں اور جنہوں نے کسی وجہ سے ہم تک ان کی رسائی نہیں ہو سکی ہے, یا اللہ ہم ان سب کو بھی اپنی دعا میں شامل کرتے ہیں. اے اللہ ساری امت مسلمہ کے مقاصد کو پورا فرما دیجیے. اے اللہ ان کو صحت کاملہ اور صحت عاجلہ عطا فرما دیجیے. یا اللہ سب کو توفیق عطا فرمائیے. سب کے بچوں کو رحم فرمائیے اور کرم فرمائیے. ان پر نیک توفیق اور نیک ہدایت عطا فرمائیے. ہدایت کے راستے کو سب کو رکھیے. بھائی تعالیٰ ہم آپ سے مانگتے ہیں, اپنی حیثیت سے مانگتے ہیں, اپنی کمزوریوں کے ساتھ مانگتے ہیں. اب اپنی شان کریمی سے ہم کو عطا فرما دیجیے. عبدالسلام صاحب کے والد صاحب کی مغفرت کی دعا کی جانی چاہیے. انہوں نے درخواست کی ہے اللہم اغفر لہ وارحمہ وادخلہ واسکنہ فی الجنہ. اللہم اغفر لہ وارحمہ وادخلہ واسکنہ فی الجنہ. اللہم اغفر لہ وارحمہ وادخلہ واسکنہ فی الجنہ. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ.
अस्सलाम वालेकुम। आज मेराज की शब मेराज है और इसरा और मेराज की मुनासिबत से थोड़ी देर क़याम कर लें आप लोग, तो हम फायज दीन बियाबानी जो है वो इंशाल्लाह शब मेराज के बारे में कुछ थोड़ी सा बयान देंगे। Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wassalatu wassalamu ala Rasulihi al-Kareem, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baytihi ajma'een. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. This night is very special and it's very sacred for us, those who not only believe and who say the Shahada, but those who claim that they love Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. And whether you claim that or not, you should understand that tonight is a very significant night in our religion of Islam. And the reason why it's so significant is because Allah subhanahu wa ta'ala, through this blessed event, shows us the status of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. It is a very significant time when Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam was in Mecca Sharif. Abu Lahab's wife and many other non-disbelievers were trying to mock Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na'udhu billah, by telling him sallallahu alayhi wa alihi wasallam that because he was not receiving a revelation at that time and he was not sharing any revelation with the people, they were interpreting this as a distancing of Allah subhanahu wa ta'ala, na'udhu billah, from his beloved sallallahu alayhi wa alihi wasallam. And to the point where they were saying that na'udhu billah, Allah subhanahu wa ta'ala has forsaken you and he is displeased with you, na'udhu billah. And Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam took this as an insult to Allah subhanahu wa ta'ala himself. People interpret this differently, where they say that Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam was saddened by their sayings because he was offended because of how they were speaking to him, and he felt really embarrassed. Na'udhu billah, astaghfirullah al-azim, and many different other words they use. But we as Aqidah of the Ahl Sunnah wal Jama'ah, those who believe in the status and the maqam of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, and every single believer who believes in Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam as the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala needs to understand the basic fundamental relationship attribute between Allah subhanahu wa ta'ala and Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, and that is that Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam is the most beloved to Allah subhanahu wa ta'ala. So there is in no way, shape or form that it is ever possible for him to ever be displeased with Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. It is complete
impossibility, even though Allah subhanahu wa ta'ala can will anything, but He has chosen Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam to be His most beloved. So there's no reason why He would ever do so. So when Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam reacted, our aqidah should be, our belief is that Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, not even for a fraction of a second did He agree or did He believe them, but rather He was upset at the fact that they were speaking about His beloved in this way. And they were claiming that a beloved can dislike a beloved, which it completely does not make any sense. And so therefore Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, in defense of his love for his creator, felt this way. And Allah subhanahu wa ta'ala could not handle that sadness and that feeling of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, and He loved that act of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam so much that He actually sent down the ayah right away, Surah Al-Duha, وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. These three ayat are very special, very significant, because they help us understand the relationship between Allah subhanahu wa ta'ala and Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dealt with a lot of challenges, and a lot of people who had tried to mock him or say different things to him to try to ruin the people's belief of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. But every single time they tried at any level to impact him and to hurt him in any way, shape or form, Allah subhanahu wa ta'ala came to the protection of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam every single time, whether it was for the smallest thing, where they were changing the word of explain to that, they were saying ra'ina, and Allah subhanahu wa ta'ala did not like the way they were saying explain. The Sahaba Kiram, when they were speaking, He did not like that one word because it could be interpreted differently and it could be changed and it could be used disrespectfully to Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. So He sent it down the ayah for that. When the Sahaba Kiram were at the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam's blessed home and they had eaten after that, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanted to rest, but he sat with the Sahaba Kiram and never said a word. Allah subhanahu wa ta'ala sent down an ayah right away saying that do not ruin the rest of my beloved Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam. It hurts him. He said it on his behalf. He defended him even with the Sahaba Kiram for every smallest of any type of unease that Allah subhanahu wa ta'ala saw that His beloved was facing. He right away sent an ayah of the Holy Quran to the believers, that they remember the adab and remember the relationship of Allah subhanahu wa ta'ala with His beloved Prophet sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ, that, oh my beloved sallallahu alayhi wa sallam, we will protect you from all of the people, all the hostile people. Allah Himself will protect you, your life, from the hostile people. Surely Allah subhanahu wa ta'ala does not show the path of guidance to those who disbelieve. So Allah subhanahu wa ta'ala never could even imagine the smallest type of displeasure or unease of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. So how could He forsake him? It's completely impossible. So when He says وَالضُّحَى, He swears by the morning. وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى, and the way the night falls is one of the interpretations. The Mufassirin also explain that another explanation of this is Allah subhanahu wa ta'ala, out of His love for Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, He says, I swear by the nur of your face. This is one of the scholars mentioned, and I love the way he says it. Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tere mukhe di qasam, that your face was, I swear on the blessed nur that shines like the morning sun, the morning light on your face. I swear by that beauty. وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى, the way that the blackness of your zulfa and your blessed hair. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى, and he responds not to Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, but he states it as the Quranic ayah so that every single human being is aware of what Allah subhanahu wa ta'ala feels about Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. A testament
to his love for Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, where he says, "Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Allah subhanahu wa ta'ala can never forsake you and never be displeased with you. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Later on in the Quran, in the surah, he goes where Allah subhanahu wa ta'ala says that I actually make every single moment better than the previous one for you. I love you that much where I would never even allow for something small to hurt you. Every single second, iota, minute, whatever you want to call it, whatever aspect of time you want to think about it, that every single thing as it passes, I increase it for you and make it even better for you. So how can I make it even worse or lessen anything, lessen any wahi, lessen anything? This is a response to the non-disbelievers for their feeling of this way with Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. And after that, Allah subhanahu wa ta'ala prepared for him this beautiful, beautiful journey and called Isra. This was known as Isra wal Mi'raj, and this has different levels of this journey. But Allah subhanahu wa ta'ala did this so that every person for the rest of time would know, and we will recognize, and we will never degrade the status of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. And the way he does this is from the beginning. He shows us the adab and the muqam of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. We hear from so many different, speakers who say that, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na'udhu billah, needed Jibreel alayhi salam for the revelations. Well, astaghfirullah al-azim, they tried to degrade his status. Jibreel alayhi salam himself, it is stated in the books of the deen that we need to read, that we have left. We need to understand his maqam, which was lower than Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, where he says that I have been created with a very cool type of texture on my cheeks, and I never knew why I had that. It's a very smooth, very cool temperatured texture on my cheeks, and I had never understood why I had that. But Allah subhanahu wa ta'ala sent him down to call Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam up to him. And so he says that when I went down and I saw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam resting over there, I really realized I didn't know how to respectfully wake him up. And then I remembered the coolness that I have on my cheeks, the soft texture, and I didn't know of any other way to wake him up. But I rubbed my cheek against the heel, the sole of his blessed foot, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. I rubbed it softly so that it would not impact his sleep. It would not wake him up in an incorrect way or cause him any unease of any sort. Because Allah subhanahu wa ta'ala would never like that I would disrespect the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam. And then after that moment, I knew why that was created. It was created for that moment, for me to wake up Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam in that way. And then the journey continues, where the Buraq, a Jannah animal, was brought for Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam in honor of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. A creature from somewhere from the heavens was brought down to the earth just for the sake of the honorable travel of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. In this journey, we learn about the adab of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. They say that after that, the event continues where Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, he goes and he sees Musa alayhi salam in his grave, and he's standing and doing salah. And the scholars explain to us that we need to break apart this section here and understand what's really happening here. We look over it because we think salah and we move on. But we don't understand what's really happening here. When we look at Musa alayhi salam standing in his qabr, standing and doing salah, we don't realize what he's really doing. Because in reality, after he had passed and moved on to the next phase of his life, he had already proved to Allah subhanahu wa ta'ala that he is Allah subhanahu wa ta'ala is his Rabb. And no ibadah was necessary for him. There was no need for him to do any salah over there in the grave. What he was doing was showing us the adab. When Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam came to visit him in the grave, he was standing
and saying salatu salam on the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. He wasn't even lying down, he was standing up in his prayer, saying salam on the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. And this is a proof that we have when we recite salam on the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Standing on Musa alayhi salam, sunnah we are fulfilling when we do that as well. After that, some people say that, well, why did Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, if he was so high in status, go and visit Musa alayhi salam, who was a Nabi, who came before him and who had a different status, and it was a little bit less, and it was Rasul sallallahu alayhi wa sallam was greater. The reality behind that is that Allah subhanahu wa ta'ala wanted to make the ziyarah of the graves of the Prophet sallallahu alayhi wa the graves of the Prophet alayhi salam, Sunnah Sharif of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. That you go and you do the ziyarah of the qabr of all of the blessed awliya Allah and the Anbiya. Why? Because it is a sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. By sending Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam to these blessed areas, he was actually allowing us to understand the emphasis and the greatness of these places and this act of visiting the graves of these blessed awliya Allah and the friends of Allah and the messengers of Allah and the blessed Nabi of Allah subhanahu wa ta'ala. This is a very significant point for us to understand, and it is amazing that Allah subhanahu wa ta'ala shows us this. And not only that does he stop there, but Allah subhanahu wa ta'ala shows us his highest rank, his adab, the highest level of ranking amongst all of the Anbiya. When they are there waiting for him in Masjid al-Aqsa, pray behind him. It was not an act of, okay, we get there, okay, so who's going to lead first? Okay, we have Adam as-salam here, we have Ibrahim as-salam, okay, who's going to go first? No. They already knew Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is what should be the Imam. Why? Because all of their lives, they were showing people to Allah subhanahu wa ta'ala and to reminding them a Nabi will come at the end of time where you all have to give bay'ah to him because he is the blessed of Allah subhanahu wa ta'ala and he is their leader. When Allah subhanahu wa ta'ala says, تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ, he was showing them the status and the maqam of every Anbiya to come, all the Rasul to come one after the other with the highest maqam of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Another great way to show the adab of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. In the Qaseedah Burdah Shareef, there is a chapter on Isra and Mi'raj, and there is one couplet that I find beautiful, that I find that really wraps up this whole story amazingly, where he says, Imam Busiri rahmatullahi alayhi says, وَجَلَّ مِقْدَارُ مَا وُلِّيتَ مِنْ رُتَبٍ وَعَزَّ إِدْرَاكُ مَا أُولِيتَ مِنْ نِعَمِ, where he says, and extremely excellent are the ranks that were granted to you, and incomprehensible are those bounties which were conferred upon you. We learned about the ranks, and now let's move on to the bounties of Allah subhanahu wa ta'ala upon Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Before we get to the bounties, there's one part that I wanted to speak about that I realized I didn't mention, and that is that when Jibreel alayhi salam got to a point where he could not move any further, and he mentioned to Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam that this is my had, this is my limit. I cannot go any farther than this, that you can continue from here. This shows us that his muqam is such that where he is a limitation, even though he was hearing the revelation from Allah subhanahu wa ta'ala and coming down and sending to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. In reality, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam's muqam was even greater. And after that, he was left and he knew exactly how to go. He didn't say, oh Jibreel, but where do I go? How do I get to Allah subhanahu wa ta'ala from here? You didn't teach me that. Na'udhu billah. He didn't say any of that. Why? Because he already knew. He okay, fine, salam alaikum, and he left. And he knew exactly where to go because he's been in this area. He knows this area very well. He didn't need a guide. He never needed a guide. He never had a teacher. Allah subhanahu wa ta'ala being his only teacher. This is another proof for us to understand and realize the rank of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, that after that, when he was left alone, he didn't start to hesitate. Na'udhu billah. He knew exactly where to go, exactly how far to go, and what direction to go to meet Allah subhanahu wa ta'ala. And this is the rank of my beloved Prophet sallallahu alayhi wa sallam. This whole journey was Allah subhanahu wa ta'ala said that, oh, you think that I'm displeased with him? Watch this and mark every single event that takes place, so you can recognize
Well, Allah, Rasulullah, my beloved's muqam, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. And then the bounties, the Quranic ayat I mentioned at the beginning, ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّى. These are ayats from Surah Al-Najm. We understand that Allah subhanahu wa ta'ala, when Musa alayhi salam came to the Mount Tur, and he actually wanted to meet with Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala told him to take off his blessed sandals and come out of the sake of a level of adab for the blessed maqam and the pure spot that was there. Allah subhanahu wa ta'ala shows us the maqam of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, says that not only is your body the purest thing, but every single thing associated with you is the most purest of pure. You come with your shoes on, and you come into my court. And Allah, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam walks with his blessed shoes upon the arsh, where Rasulullah subhanahu wa ta'ala is, and he meets him directly. And this is another point where people say that, oh, maybe he just, saw some portion, or he did not see, billah, in different ways. In Hadith Sharif reported by Abdullah ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu ardah, that Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indeed saw Allah subhanahu wa ta'ala. He says not only did he see him once, but he saw him twice, with his heart and with his eyes, both. He saw him with his eyes and with his blessed heart. This is a very big proof for us to understand this and to know this. And this is a Tirmidhi Sharif, Hadith Sharif is Sahih, and it's Hasan. It's a very, very Hasan. Hasan is the ranking of this Hadith Sharif, and it is a very amazing and very obvious response to those people who think that he did not see him. But the reason why I mentioned these three ayat too are very significant. The reason why that is this. Because Allah subhanahu wa ta'ala, we all think about Isra Mi'raj, we think about receiving prayer as the gift of that. But we don't realize what ibadah really is. Ibadah is every single thing. The reality of ibadah is every single thing, every act that someone of beloved of Allah subhanahu wa ta'ala did, and Allah subhanahu wa ta'ala loves it so much, He said, I want everyone for the rest of their lives to do this, and this is going to be my ibadah. This is you showing me your worship, and the way that everyone else showed me their worship, this is how I want you to show me your worship and your obedience to me. Where he says the same thing Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, Surah Al-Fatiha, we recite every day. After asking for guidance, Allah subhanahu wa ta'ala tells us that He wants us to ask for guidance, but He doesn't say, okay, fine, I'll send you, something special in Amazon or something. I'll send you something special, privately to you at your doorstep if you want to ask, for Siratul Mustaqim. No, He says, you want it, follow whatever my people, my pious and beloved people did. That is my path. And that's why if you think about any ibadah, think about any act of ibadah, and you'll realize that it is actually you are performing something else that someone else very pious did in the past to please Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah subhanahu wa ta'ala made that, solidified and protected that and laminated that in a way, and made that the only way that Allah subhanahu wa ta'ala will accept his ibadah. With the Hajj, every single act, whether you're going from Safa to Marwa, or they're standing behind the maqam of Ibrahim alayhi salam, every single thing that you are doing is related to a specific act that some other beloved has done. And the same way, the salah. When we think about gifts, think about this gift. Allah subhanahu wa ta'ala wanted us to not only understand the adab, but also the maqam and the love of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam that He has for Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. So you think I'm just pleased with him? Watch this. Look at this. When Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam came into my court, ثُمَّ دَنَا, he came close to me, I came closer, فَتَدَلَّى, ثُمَّ دَنَا, came close to me, فَتَدَلَّى, فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ. He came to a point where it was like a bow, it's like an arc, where two arcs meet. It was that type of closeness. فَتَدَلَّى, فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى, that even closer than that, he came close to me. Even closer than that. And if you think about the way that Allah subhanahu wa ta'ala created these acts of salah, we start off standing up in rak'ah. In every rak'ah, we are coming closer. And this is a representation of ثُمَّ دَنَا, that we come close, Allah subhanahu wa ta'ala come closer. فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ. Ruku' is the same type of act where we're trying to bend our whole body to create a half of a kaman, half of an arc. And Allah subhanahu wa ta'ala come closer. فَتَدَلَّى فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ
and the highest muqam closest to Allah subhanahu wa ta'ala is the sajda. And that's adna. That is the closest muqam to Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah subhanahu wa ta'ala repeats this daily in our lives to show us His love for Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, that I want you for the rest of all of humanity entirety to obey me and worship me by doing exactly what my beloved sallallahu alayhi wa sallam did to me, and I love it so much, and I want you to understand this is exactly what I want you to replicate whenever you stand up in front of me. And this is why salah is so important. And at the end of that all, I want to end off with this blessed hadith sharif. We were talking about, the idea behind coronavirus and being, the filth and all that stuff. I realized that this is a very beautiful thing where the gift of salah is so special. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mentioned to his Sahaba Ikram, he said that if a person had a stream outside his door and he bathed in it 5 times a day, do you think he would ever have any filth left on him? And the Sahaba Ikram replied, no filth would remain on him whatsoever. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam then said, that is like the 5 daily prayers. Allah subhanahu wa ta'ala wipes away the sins by them, and this is related by Imam Bukhari and Imam Muslim in their collections. And this is for us to understand that we think, Purell or any type of disinfectant will, get rid of all this filth, but we need to really understand that if we need to get rid of all the filth, come closer to Allah subhanahu wa ta'ala, make wudu, and come closer to Allah subhanahu wa ta'ala, and do the acts, the exact same act that happened between Allah subhanahu wa ta'ala and His beloved Prophet sallallahu alayhi wa sallam in Isra wal Mi'raj, and you repeat that love, and you do it with love, and you increase the love that you have, then in your hearts for Allah subhanahu wa ta'ala, through the love that you have for Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and you will realize the connection that you have with Allah subhanahu wa ta'ala. We think about the connection with Allah subhanahu wa ta'ala with fear and being afraid of all the punishments that He has. People think about this as an adhab. What's an adhab for disbelievers? But if you're a believer, then He is a rahmah, is a mercy for you. And you have to understand that this is an opportunity for us to come closer to Allah subhanahu wa ta'ala by doing even more acts and loving Allah subhanahu wa ta'ala and loving Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam and connecting with Him and doing as many of these gatherings as possible, whether it's in our homes or in other gatherings in other areas where you are connected with Allah subhanahu wa ta'ala through Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Increase your love for Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and you'll see that your love for Allah subhanahu wa ta'ala will increase directly. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. May Allah subhanahu wa ta'ala accept all of our ibadah, and may Allah give us the hidayah to do more ibadah tonight and every night, and give us the ability to remember this night as a very beautiful night, a very blessed night. People think about February 14th as Valentine's Day, and you think about love in that way. Think about this as the real love day. This is the real love day where Allah subhanahu wa ta'ala shows you what love really is, not a box of chocolates. Love really is. Understand ibadah and love in the way that Allah subhanahu wa ta'ala connected with His most beloved on this night, and you will realize what love really means. May Allah give us the hidayah to understand what love really means, so that we can love Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam the way he is deserved to be loved, and so that Allah subhanahu wa ta'ala is radi and satisfied with us. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر. Inshallah, we'll have just a few Da'at Sharif, and so I'd like to request our dear Hadi Shabbat to come and recite the Prophet. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم
صل على سيدنا ومولانا محمد. کوئی مثل مصطفیٰ کا، کوئی مثل مصطفیٰ کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. کسی اور کا یہ رتبہ، کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. کوئی مثل مصطفیٰ کا. انہیں خلق کر کے نازا، ہوا خود ہی دست قدرت. انہیں خلق کر کے نازا، ہوا خود ہی دست قدرت. کوئی شاہکار ایسا، کوئی شاہکار ایسا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. کوئی مثل مصطفیٰ کا. میرے دامن طلب کو ہے انہیں کے در سے نسبت. میرے دامن طلب کو ہے انہیں کے در سے نسبت. کسی اور در سے رشتہ، کسی اور در سے رشتہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. کوئی مثل مصطفیٰ کا. کسی وہم نے صدا دی، کوئی آپ کا مماثل. کسی وہم نے صدا دی، کوئی آپ کا مماثل. یقین پکار اٹھا، یقین پکار اٹھا. کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا. کوئی مثل مصطفیٰ کا. سر حشر ان کی رحمت کا سبیل میں ہوں طالب. سر حشر ان کی رحمت کا سبیل
हूँ तालिब मुझे कुछ अमल का दावा मुझे कुछ अमल का दावा कभी था ना है ना होगा कभी था ना है ना होगा कोई मिस्ल मुस्तफा का कोई मिस्ल मुस्तफा का कभी था ना है ना होगा कभी था ना है ना होगा किसी और का ये रुतबा किसी और का ये रुतबा कभी था ना है ना होगा कभी था ना है ना होगा कोई मिस्ल मुस्तफा का कोई मिस्ल मुस्तफा का تكبير الله أكبر نعرة رسالة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نعرة حيدري يا علي نعرة غوثي يا غوث المدد نعرة خواجة يا خواجة Let's request Sindhu Qadi the Alliance for Sakana Sharif. Praise Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله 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 الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته والليل دنا من وفراته الله الله الكرم مولى النعم كنف الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله الله
سعت الشجر نطق الحجر سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله جبريل أتى ليلة أسرى جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا بحضرته الله هو سيدنا فمحمد هو سيدنا والعز لنا بإجابته الله الصبح بدا من طاعته والليل نجا من وفراته الله تكبير الله أكبر نعرة رسالة يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نعرة حيدري يا علي المدد يا غوثية يا غوث المدد نعرة خواجة يا خواجة المدد किसी की ख्वाहिश हुई है खास नात पढ़ने की सल्लल्लाहु अलैहि रसूलुल्लाह वसल्लम अलैक या हबीब अल्लाह There is a couplet that says that Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, his mi'raj was that he reached Allah subhanahu wa ta'ala لوح قلم तक पहुंचा तेरी मि'राज के तू लौह कलम तक पहुंचा
اور میری ہے آج کہ میں تیرے قدم تک پہنچا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. So of course we cannot reach that maqam of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, but we can wish and dream that Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam calls us closer to him. So in that, for that request, here is a poet who has mentioned his thoughts. آجا عشق میرے نعت سنائے تو جب کیا آجا عشق میرے نعت سنائے تو جب کیا آج عشق میرے نعت سنائے تو جب کیا سن کر وہ مجھے پاس بلائے تو جب کیا سن کر وہ مجھے پاس بلائے تو جب کیا منہ ڈھانپ کے کھلانا کے گناہگار بہت منہ ڈھانپ کے رکھنا کہ گناہگار بہت میت میری دیکھنے آئے تو عجب کیا میت میری دیکھنے آئے تو عجب کیا دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے
دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے لیکن وہ کبھی خواب میں آئے تو عجب کیا لیکن وہ کبھی خواب میں آئے تو عجب کیا ان پر تو گناہ گار کا سب حال کھلا ہے ان پر تو گناہ گار کا سب حال کھلا ہے اس پر بھی وہ دامن چھپائے تو عجب کیا اس پر بھی وہ دامن چھپائے تو عجب کیا آج اشک میرے نعت سنائے تو عجب کیا سن کر مجھے پاس بلائے تو عجب کیا That was not sure if that was requested, and so I wish I fulfilled that request. But I had come with the intention of reciting something else, so if I would get the opportunity, inshallah ta'ala. It is a poem written by an ashiq, a lover of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and I really love reading it over and over again, and I find it really emotional, and it won many awards, alhamdulillah, shukrillah. So therefore especially in my book, and that's why I really wish that I can get this state of love in myself as well. But I wanted to share those thoughts of that poet with you, that love of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. It's in English, and therefore I wanted to go ahead and recite it to you all, so please bear with me if you don't understand. But it starts off with this: it hurts. It really hurts. It really, really, really hurts. But you sallallahu alayhi wa sallam are close by.
It takes just one genuine remembrance of you, and you sallallahu alayhi wa alihi wasallam really do come by. But you don't sallallahu alayhi wa alihi wasallam actually come. You sallallahu alayhi wa alihi wasallam have always been there. And you sallallahu alayhi wa alihi wasallam heal. And you sallallahu alayhi wa alihi wasallam warm. And you sallallahu alayhi wa alihi wasallam, you warn and you remind that you sallallahu alayhi wa alihi wasallam are the reason I will continue to try using your perfect sallallahu alayhi wa alihi wasallam, your perfect methods to overcome everything. What would I have done without you, sallallahu alayhi wa sallam? There are no words in this world that express my love for you, sallallahu alayhi wa sallam. All your sallallahu alayhi wa sallam's praises written till this day are beautiful, but nonetheless understatements. And although the created languages don't have proper praises for you, sallallahu alayhi wa sallam, those who have used the pen for you, sallallahu alayhi wa sallam, have always been blessed with the glimpses, visits, and even quotes from you, sallallahu alayhi wa sallam. I have no literacy like Imam Busiri, rahmatullahi alayhi. No etiquette like Imam Sa'di, rahmatullahi alayhi. No ilm like Imam Jami, rahmatullahi alayhi, and no muqam like your Sahabi, rahmatullahi alayhi ajma'in. I am also used, Allahumma alayhi, radiyallahu ta'ala anhum wa adahum ajma'in. I am also using this ink of this pen for you, sallallahu alayhi wa sallam. I am trying to write praise for you, sallallahu alayhi wa sallam, so that I too can see you, sallallahu alayhi wa sallam. There's still something missing. There's still something missing. I know, sallallahu alayhi wa sallam, that you are there. But what do I have to do for you, sallallahu alayhi wa sallam, to remove that veil? I love you, sallallahu alayhi wa sallam. What else can I do? I love your Ahlul Bayt al-Sharif, alayhi salam, sallallahu alayhi wa sallam. What else can I do? I love your Sunnah, sallallahu alayhi wa sallam. What else can I do? I love those who love you, sallallahu alayhi wa sallam. What else can I do? I love when others share with me that they've seen you, sallallahu alayhi wa sallam. Will I be able to come in front of you, sallallahu alayhi wa sallam, too? Oh, beloved, sallallahu alayhi wa sallam. Oh, Master, sallallahu alayhi wa sallam. If I'm not meant to see you, sallallahu alayhi wa sallam, can you, sallallahu alayhi wa sallam, at least give me the ability to write about you, sallallahu alayhi wa sallam, speak about you, sallallahu alayhi wa sallam, teach about you, sallallahu alayhi wa sallam. Maybe then, at least I can help others see you, sallallahu alayhi wa sallam. تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر إن شاء الله Yes. Shadman. Muhammad Shadman. Abdul Shadman. Inshallah, Baraka, Salat May, Radhane, Akida Krishna. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم
صل على سيدنا ومولانا محمد تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی تم میری جان کی ہو جان رسول عربی تم میری جان کی ہو جان رسول عربی آپ کی وجہ سے اللہ کو سب نے جانا آپ کی وجہ سے اللہ کو سب نے جانا ہے بڑا آپ کا احسان رسول عربی ہے بڑا آپ کا احسان رسول عربی تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی آپ کی شان میں ہے بے ادبی بے دینی آپ کی شان میں ہے بے ادبی بے دینی آپ کا عشق ہے ایمان رسول عربی آپ کا عشق ہے ایمان رسول عربی تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی سامنے روضہ اقدس کی زمین پر لوٹوں سامنے روضہ اقدس کی زمین پر لوٹوں یہ میرے دل کا ہے ارمان رسول عربی یہ میرے دل کا ہے ارمان رسول عربی تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی تم میری جان کی ہو جان رسول عربی تیری تعظیم کرے اور تیری توقیر کرے تیری تعظیم کرے
اور تیری توقیر کرے، یہ ہے اللہ کا فرمان رسول عربی، یہ ہے اللہ کا فرمان رسول عربی، تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی، دل کی حسرت ہے یہی، دل کا ہے ارمان یہی، دل کی حسرت ہے یہی، دل کا ہے ارمان یہی، غم آخر نہ ہو انجان رسول عربی، غم آخر نہ ہو انجان رسول عربی، تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی، ساتھ لے جائیے حسرت کو جو ہو وقت اخیر، ساتھ لے جائیے حسرت کو جو ہو وقت اخیر، اتنا فرمائیے احسان رسول عربی، اتنا فرمائیے احسان رسول عربی، تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی، تم میری جان کی ہو جان رسول عربی. سبحان اللہ سبحان تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نعرہ حیدری یا علی المدد نعرہ عوفیہ یا غوث المدد نعرہ خواجہ یا خواجہ المدد. Right, your requesting Father to recite God's Sharif. Something to praise of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Where's collection? Where's his collection? Collection? Of what? Yeah. Where's that? Here's what he has. خیرت بدایوں بنیاد شریف ہے.
فرد عمل ہے سنانے کے قابل نہ فرد عمل ہے سنانے کے قابل نہ میں ان کو صورت دکھانے کے قابل نہ میں ان کو صورت دکھانے کے قابل نہ فرد عمل ہے میرے دل میں آئے ان کا کرم ہے میرے دل میں آئے ان کا کرم ہے یہ گھر تو نہ تھا ان کے آنے کے قابل یہ گھر تو نہ تھا ان کے آنے کے قابل یہ گھر تو نہ تھا ان کے آنے کے قابل یہ گھر تو نہ تھا ان کے آنے کے قابل نہ فرد عمل ہے سنانے کے قابل جب عیسیٰ ہوئے ایک امی کے در پر جب عیسیٰ ہوئے ایک امی کے در پر جہاں کے محقق زمانے کے قابل جہاں کے محقق زمانے کے قابل تمنا تو ہے جبہ سائی کی لیکن تمنا تو ہے جبہ سائی کی لیکن میرا سر نہیں آستانے کے قابل میرا سر نہیں آستانے کے قابل انہیں بھی محمد دلا دیں گے جنت انہیں بھی محمد دلا دیں گے جنت جو عاصی ہے دوزخ میں جانے کے قابل جو عاصی ہے دوزخ میں جانے کے قابل انہیں دیکھ کر کہہ اٹھا جس نے دیکھا انہیں دیکھ کر کہہ اٹھا جس نے دیکھا یہ صورت ہے ایمان لانے کے قابل
ये सूरत है ईमान लाने के काबिल कही है ये नाते नबी तूने हैरत कही है ये नाते नबी तूने हैरत खुदा से गुनाह बख्शवाने के काबिल खुदा से गुनाह बख्शवाने के काबिल नफरदे अमल है सुनाने के काबिल। تكبير الله أكبر نعرہ رسالة يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نعرہ حيدر يا علي المدد نعرہ غوثية يا غوث المدد نعرہ خواجة يا خواجة المدد. السلام يا رسول صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أشرق بدر عليك فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا يا رسول الله قد يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدران أنت نور والفوق نوري أنت إكسير وغالي يا رسول الله أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد
خافقين يا مؤيد يا ممجد يا رسول الله يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر العرفان يا إمام أهل الرسالة يا رسول الله آفات ترفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا قاتل النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا قائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم. رضي الله تعالى عن أهل البيت وأصحاب رسول الله الكريم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. صراط لم يلد ولم يولد. اللهم صل على إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.